le Alii e lelei. E lelei le Alii. Le Alii e lelei. E lelei le Alii a tau mai Satani i lona saua. Ou te le toʻila ia, ae ou te fiimau pea ia Iesu le Alii, o ia o te malosi ai e lelei. E lelei le Alii. Le Alii e lelei. E lelei le Alii. It is well. It is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. E lelei, e lelei, o le Alii, le Alii, e lelei, e lelei le Alii, e lelei, e lelei le Alii. E lelei oe, matautia oe, silisili ese oe, e ofofogia oe, e fai vavega oe. Faafetai le Atua. O oe o le Atua amiotonu. O oe o le Atua ananafi, o le aso, e oo i le gataaga. Faafetai Tama. O oe o le Atua o foafoaga, na e faia le lagi ma le lalolagi i lou mataisau. Na e faia le tagata i lou faatusa ina ia foliga ia te oe. O galuega mana ia na e Faafetai le Atua. Mo lea matou te viia ai oe Tama, ona o oe o le Atua alofa. Faafetai. O oe o le Atua e tumu i le alofa mutimutivale. O oe o le Atua o le alofa tunoa. Amene. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Mea uma ua e faia mo i matou soifua i le ola o le malosi, lau faamalologa, Faafetai le Atua. au faamanuiaga. Faafetai lau upu, faafetai le valaauina. Sauni auauna nei, talai, e faasoa, e molimau, e tautau lou lelei. Faafetai Tama. Agaga Paia, o oe o le fesoasoani sili. Fesoasoani mai, mafuta mai, faatasi mai. Faamanuia i le polokalame o le laai. Hallelujah. Faamanuia lenei misiona. Faamanuia i ou tagata paia o lo o maimoa mai, mafuta mai. Uma ona matou faia se galuega faapea atu lea, ua na o i matou lava o auauna ua e filifilia mo oe ma lou Malo. Amata e oe se oo loa ina faaiuina lou lava suafa Iesu Keriso ua valaau atu ai nei. Amene. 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 Ia, faamalo i lau susuga, susuga Pastor Johnson Ropati, i le tuuina foi ia i tatou, a o le i amataina le tatou polokalame i luma o le Atua. E manatu foi i lenei itula afiafi, o le a avea ia lou leo e fai ma sui o i maua nei, susu le susuga i le faifeau ia Johnson Ropati, ia, aemaise foi le uso ia Iosua o lo o galue foi i le tatou engineering room i le taimi lenei, ia le susuga foi i le faatonu ia Mike, ia e matou te faatulima atu ai i lau faafofogaaga i lenei itula o le afiafi. Ia, ua sui foi lau silasila mai i le polokalame i lenei afiafi, ona ia o tatou e faapea lava, e i ai lava tutunoa o le soifuaga lenei, a, ae le afaina lea o lo o soifua pea le Atua. Ou te faafeiloai atu i le aufaigaluega a le Atua, aemaise o latou faletua, la outou galuega faifaipea, o le tuu o Samoa, tuu o i tatou i luma o le Atua i lea aso ma lea aso. Malo le galulue, malo le onosai. Ia e faafeiloai atu foi i tupu ma tamalii, amata mai mauga tetele seia paia foi mauga iti. Ia, o paaga masani a le tatou TV, o le tatou polokalame lenei o le Laoai a le Tupu, ia o lo o auala atu i le alaata, ia po o upega tafailagi foi a le Global TV. Ia, e le mafai ona galo nai o tatou matua matutua, tinā ma tamā matutua, faia pea le faiva o tapuaiga ia a o alo foi Samoa i tiute fai, faiva alofilima i lea aso ma lea aso feagai ma galuega, aemaise foi le fanau i aoaoga. Ia viia le Atua, taitai mai lou soifua, ia o so matou ola foi, ia ona o le tatou polokalame, aemaise foi le tatou faasoa. Ia, manaia foi le amataga o lenei aso, a Pastor? Suafa manumalo o Iesu Keriso, Samoa, talofa, talofa lava. Ia, taoto ia ou paia. Ah. O le a taoto ia faamaene o tai loloto ou paia Samoa. Ua uma ona tofi oe. Ah, ou paia ma ou sa ma ou faigata, ia, o le a matou le oo i ai. Se se faamatalaga ona lapea foi laia o le afiafi. Ae viia le Atua, ia, o le tatou polokalame o le Laoai, lea ua tatou oo i le mataupu 18. Amene. Afai o i ai lau Tusi Paia i lenei itula, ia, o le a le mea e le sue i ai lau Tusi Paia i le tatou. O le muamua le Nofoaiga a Tupu o lona mataupu 18, lea ua tatou i ai. Ae tatou te le i oo la i le mataupu 18, e na ona fia pai lava i tua i le tatou mataupu 17, auā lea ou te vaai atu, Pastor, e puupuu lava le mataupu 18. A, e le o tele lava ni, ia na o taua lava le mea lea e tupu ai le 18, ae tatou o tasi lava i tua i le tatou mataupu 17, afai o i ai lau Tusi Paia. O le mataupu 17, e faapea lou fia amataina, Pastor, pe a tatou toe foi i tua i le mataupu 17. Auā o le tele ia o ni mea aoga o lo o i ai ta te le i pai i ai ona o le taimi. A lea ua maua lo ta laolao ta te toe oo i ai ina ia faapea ona malamalama ma manino pe faapei le transition mai le 17 i le 18. Ina ia maua la le transition lea ina ia manino, ta toe foi tasi lava i tua i le 17. A. Ae faapea lou amataina. I le Tusi o Galuega lona mataupu 13, Pastor, o lo o i ai se faitau e faapea, Fai mai ia le Atua, E ui lava na faafetai le, na fetalai le Atua, ua ou maua se tagata e tusa o ma loto. Ae sa mautinoa lava ma malamalama Tavita, ua na o ia o se auauna a le Atua. Amene. Ae manatua, o le Atua na faia le tala. A. Fai mai, ua ou maua se tagata e, tutus, e tusa o maloto. Ae o le mea muamua, ta te oo i ai a ta te le i faalauteleina, na malamalama lelei Tavita i le Atua. Lua, na malamalama lelei Tavita ia te ia. Amene. I lona tagata. Yeah. Ou te masalo e mautinoa foi, ou te le masalo, ou te mautinoa, o le mea lea na manaia ai le nofoaiga a Tavita. A, auā e malamalama Tavita i le Atua, e malamalama foi Tavita i lona tagata. E ui lava na fai mai le Atua e tusa i laua, ae o le mea moni lava la e fai mai le Tusi Paia, fai mai ia le Atua, auā na te faia mea uma ou te manao i ai. Praise God. Ah. Praise the Lord. Tusa, o le uiga lena o le upu a le Atua, e tusa, aisea? Auā foi, e fai uma e Tavita mea e manao ai le Atua. Amene. Amene. Ia le Alii. Ma o le mea foi lea na, na lototele ai Tavita. That's why David has to find courage. E tatalo ai i le Atua. Praise God. Manatua foi i le mataupu 17 na fetalai ai le Atua ia Natano. Fai mai le Atua ia Natano, fai ia Tavita, o la'u auauna, ou te faia se aiga mo ia. Amene. Fai mai le Atua ia Natano, Natano fai atu ia Tavita, ou te faia se aiga mo ia. Amene. Amene. Fai mai lea o Tavita, o le mea lea ua manatu ai au lau auauna, e tatalo ia te oe. Praise God. O le a le tala a le Atua na fai ia Tavita? Fai ia Tavita, ou te faia se aiga mo oe. O le aiga lea e talanoa ai, o le tele ia o le uiga, Pastor. Yeah. Tele tele le uiga. A, ae, o la foi ua malamalama ai Tavita. Aisea? Leaga fai mai e fai uma e Tavita mea e manao ai le Atua. A, e tusa ma lona loto. O le kalaga a le Atua. Amene. Ae fai mai le fuaiupu e 16, ona alu atu lea o le tupu o Tavita, ma nofo atu i luma o le Alii. Ua alu Tavita nofo atu i luma o le Alii. O lo o talanoa i le faleie, le mea o i ai le mamalu o le Atua. Praise God. Amene. O lo o talanoa i le alo o Tavita ua nofo i totonu o le faleie ma e ta'u o le house of meeting. Ah. O le fale e feiloai ai, a ta'u loa le malumalu, o le fale e tatou te feiloai ai. Amene. Praise God. Pastor, manatua mai, o le theme o le chapter 17, o le mana'o o Tavita, po o le naunautaiga o Tavita, e fau se malumalu e afio ai le mamalu o le Atua. Amene. O lona manaoga lea. A lea fai mai Tavita, fai mai le Atua i le fuaiupu e 10, Na tago alu nei lava e fai ia Tavita, ou te faia se aiga mo ia. O le aiga lea ua talanoa ai le Atua, is the most powerful dynasty nation. Praise God. Amene. Yeah. O le most powerful dynasty, nofoaiga, lea e talanoa ai le Atua ia Tavita. Amen. O lea ua talanoa i le establishina o le dynasty o le aiga po o le tupu o Tavita e oo i le faavavau. Yeah. Amen. Ah, lea ka te follow ia le ka a pastor. Yeah, really. O le, o le point pastor, o le point is, po o le conclusion o ia palakalafa. Ia ua matua silafia lelei e le Atua e mamā, E moni le motive o lo o i le loto o Tavita. Leaga lea ua tatalo Tavita i le Atua e momoli le faafetai. Amene. Ae o le mea moni lava, ua matua silafia e le Atua o le loto e mama, a, e moni, aemaise lava le motive na tatalo ai Tavita. O le a le motive na tatalo ai Tavita? Thanksgiving. Faafetai i le Atua. Amene. Le tio fai mai le Atua, Ua ou maua oe Tavita le atalii o Iese, o le tagata e tusa ma lou nei loto. O le a le uiga e tusa? Na te faia o mea uma lava ou te manao i ai. Amene. O le a se lesoga mo tatou lea, lea vaimea? Ou te faatusaina i le tagata foi lea e tatalo i le Atua. Pray from your heart, not from your mind. Ha. O le tatalo lea na tatalo ai Tavita, tatalo i lona loto. Amene. E le i tatalo Tavita i lona mafaufau. Amene. Ah, leaga e faalavelave ai le tiapolo i le mafaufau. But from the heart. Mea foi lea tatou lesoga lea mo, mo sia vaega, mo tatou, ah, tatau ona tatou tatalo i le Atua mai o tatou loto. Ah. Aua tatou te mafaufau i ni upu tetele tau tatalo ai. Mea foi na fai ai le Atua i le aufalesaio, a tou tutū mai, a, tou te tau tatala mai i upu tetele, ae leai se uiga. A, ae leai ma se uiga o a outou upu, aisea? Leaga foi e vaai mai tagata o tutū atu ma leo tetele, a. But David went in the house of meeting, nofo i lalo, talo loa i le Atua from his heart. A, lona uiga e a? O se lesoga foi lea mo i tatou, alu lou afeafe. A, alu i ai ma e faasaga lelei i le Atua. Ta'u i ai le Atua mea uma lava e sau i lou loto. A, le agaga lea o le faafetai. Leaga o le agaga o le faafetai lea na alu ai Kavika. Na alu ai ia, na alu ai e faafetai i le Atua, auā o lea ua manatu mai le Atua i le aiga o Tavita. Amene. O le manaia la ia o le mea lea Pastor, uma loa lea toe tuu atu loa le aulausuga. Fai mai na uma loa le mea lea, bless loa e le Atua Tavita. Bless loa e le Atua Tavita. Lea ua amata nei le, le, le nofoaiga i totonu o le aiga o Tavita e oo i le faavavau. O le nofoaiga lea, fai mai le Atua, o le nofoaiga lea i totonu o lou aiga e oo i le faavavau. Ae a tatou vaavaai nei, tatou toe laitiiti ia i tua, Pastor, faamolemole. E le i manao le Atua e fau muamua le malumalu e vaai i ai mata. E le i manao le Atua e fau le malumalu, e le i faia le nofoaiga. Leaga o le malumalu, e mafai lava ona talepe tagata i lalo. Ah, aua o mea e vaai i ai mata o tagata. Lua, na manao le Atua e build le spiritual dynasty i le a? E oo lava i le faavavau. O le mea lena na manao ai le Atua. Aua la o le a faatalitali nei Tavita e Solomona e faua le fale. Ua fai mai le Atua, e te le faia. The reason is, e manao lava le Atua e fai muamua le nofoaiga a Tupu. Faanofo ia mausali le nofoa o Tavita, leaga o le nofoa lea e afio mai ai Iesu. A, nofo ai. Amene. E manao le Atua fai mea faaleagaga muamua. Amene. Praise the Lord. Mataulia foi la le fai mai e oo i le faavavau. Build the spiritual dynasty to the end. Amene. O le a le uiga? Mataulia foi le Mataio 21, Pastor. E afio mai Iesu i luga o le asini, a, ua afio mai la alu i Ierusalema. Ae fai mai tagata, Hosana i le alo o Tavita. E le o fai mai o le alo o le Atua. Le alo o Tavita, this is his dynasty. O lana nofoaiga lea. Lea fai mai ua bless ai le Atua iā ai, iā Tavita. This is the result. Amen. Fai mai tagata, Hosana i le alo o Tavita, ma le manuia i le afio mai i le suafa o le Alii. E unique o blessings ia ua maua e Tavita. Aisea? Leaga o le mea na manao le Atua e fai. E le manao le Atua e fai le malumalu, ae manao le Atua e faatu muamua le nofoaiga a Tavita. Amene. E sili atu le unique o le blessing lea ua ave e le Atua ia Tavita i lo le malumalu. Pastor, ia, o le a tuu atu pe isi gau fesoasoani ia vaega, ia, koe carry on ai laia o le kamataupu. Malo, manaia lou faalogologo i lau faamalosi ma lau faasoa. Amene. Ae na ona ou fia pipii atu lava i le mea lea ua oo i lau faasoa Ia. I le Atua. E in order lava fuafuaga a le Atua. Amen. Pei o le mea lea na e taua le intention ma le motive le se Tavita. Fai malumalu. E pure. Ia. Ma. Ia. Peitai ane. Exactly. E i ai fuafuaga mamao a le Atua. Yes. Lea na e taua. Establish muamua nofoaiga. Yes. A la lea na establish i, ae toe agia mai le suafa o le tupu lea. Amen. I le Mataio lea na e taua. Ae na establish atu i i le muamua nofoaiga le mataupu 17. Amen. E piua la le mafaufau Tavita i le finagalo o Tavita e fai le malumalu. Ia. Peitai ane, ua i ai fuafuaga a le Atua. Aua e te popole. O lou suli lava, e faia le malumalu. Amen. Ae se i faatulaga muamua le mea e tatau ona fai muamua. Yes. O le a? Ia sao ma in order le nofoaiga, le nofoalii. Ia aua e tautala aso, ia le aso lea. Ia. E tautala aso mai aso mulimuli mai. I mea lea ua finagalo le Atua. Amen. Ae tatou vaavaai la i ina ua uma na lena e taua le suono ina. Ina ua uma na faaali e Natano ia le feau mai le Atua ia Tavita. O le mea le manuia lou loto i lau faasoa. Fai mai nofo loa i lalo Tavita. Lena taua i lau fusaga Tavita e malamalama i le Atua. Yes. A o le a le ata lea ua fai Tavita? Fai mai Tusi Paipalagi, he sat before God. Before God. Fai mai Tusi Paia Samoa, na nofo i luma o le Atua. O le ata lena e tau mai ai, malamalama Tavita, faaaloalogia. Yes. E te le alu atu fai se feau e kūkū ma fai se feau i se aiga. Ea, ua ala ona e, e te tu loa, e te le iloa le tagata lea. Ae a e nofo i lalo, e tau mai ai, e te faaaloalogia le tagata la, ona e te iloa. Amen. E le o le ata lea na fai Tavita. Set before God. Amen. I le falefono lea na taua. Fale tatalo. Amen. Manaia ia tatou iloa lea. Amen. Amen. Ona e, o lea e ma le alu atu o Tavita. Ia, leaga e sili atu fuafuaga a le Atua loa. Yes. A la lea na, lea taunuu ai manaoga a Tavita. O lona suli lava na. Fai atu manao. E manaia le mea lena. Ae tuu atu pea lau manaia le faasoa. Faafetai i le Atua i le toe aumaiga o le tatou mataupu le 17. E matautia lava mea ia e la le transition lea o le 17 ma 18. Ia le Alii. Amen. E o lalo a galue Tavita, Pastor. Amen. O lalo. Pei la, Pastor, o le pei la o le transition lea mai le 17, a, o lea ua up and run le establishment o le nofoaiga. A, po o le dynasty o lana nofoaiga lea, lea na bless ai le Atua ia Tavita. Fai mai, koe foi laitiiti lava i tua, Pastor, fai mai, fai mai Tusi Paia Palagi, David found courage to go and sit down in front o le Atua. Hallelujah. Why? Aisea? Auā foi o le blessing lea na bless ai e le Atua Tavita i lona aiga. It was more than the building. It was more powerful i lo le fale tapuai lea. Amene. O le nofoa o le tupu. Taimi nei ia Isaraelu. O la e kau tagata la e soo ma Isaraelu ua, ua aga feola faatasi ma Isaraelu. They know Israel. A o nuu mamao foi, e leai se isi e fia tau i ai. Amene. Na o tagata la e masani ai Isaraelu ia, Suria, a, o Iran, lakalaka atu, o Lepanona, a, e lakalaka atu. Tusa la Pastor, na ala ona ou toe alu i tua, o le transition lea. A, because o mea uma ia o le a fai e Tavita i le 18, o mea uma ia e faasagasaga agai i le mea na manao ai Tavita. Everything was prepared by David. E uiga i le malumalu. A, o lona uiga, ua matua malie ma usitai Tavita i le upu a le Atua. E te le faia. E fai e sō o lau whanau. E le i taua foi i ai. A, e fai e sō o lau whanau. O lea la ua tata'i mai taua i i le tatou mataupu 18 a Pastor. Lea ua alu le nofoaiga. I le fuaiupu muamua e oo i le i le 4 Pastor. Se i se i faitauina mai lava i ina le fuaiupu muamua. O le mataupu 18 lea ua tatou oo i ai. Ua mavae lea mea, ona fasi ai lea e Tavita iā Filisitia, ma faatuilalo ia te i latou, ma ua faoa Kata, ma ona faoa ai nai Filisitia. Ua ia fasia foi Moapi, ona avea lea o Moapi ma pologa iā Tavita, ua latou aumai ai taulaga. Ua fasia foi e Tavita o Atatesa le tupu o Sopa, e oo atu i Amatu. Ina ua alu atu ʻo ia e faatumau lana pule i le vaitafe o Eufaraite. Amen. Ua maua e Tavita na iā te ia ʻo Koriata, ʻo Kariota e 1,000, ma e tietie i solofanua e 7,000, ma au i savavali o tagata e 20,000. Ua vaevae e Tavita o ua o ua vae o solofanua i Kariota uma. A ua faasao mai, a ua faasao ai mana o Kariota e 100. Ua vaevae e Tavita o ua o vae o solofanua i Kariota uma, a ua faasao ai mana o Kariota e 100. Amene. Tautia, a. Lea ua tu le Malo, a, Pastor? Ia. Lea ua amata le nofoaiga, po o le dynasty lea o le, o le nofoaiga a Tavita. Fai mai le Tusi Paia, so o se mea lava e fai e Tavita, e always lava seek God. A, e muamua fesili Tavita i le Atua. A o taamilo Tavita i le taimi na kulikuli ai e Saulo, o le taimi tonu lava lea fai mai e faaiva lelei ona alu Tavita i le Atua. Nine times. Aisea? Leaga o le faigata ia o le taimi lea ia Tavita. Amene. Ae fai mai le Tusi Paia, lea ua fafasi e, e Isaraelu Filisitia, ma faatoilalo ona toe fāoa mai lea o Kata. O Kata, pei sa fai ma laumua o Filisitia. Ae a kau nei Filisitia ma Isaraelu, it was always about claiming the land. Yeah. Territory. Ah. E kau ai territory. E sili aku loa le a, se kuaʻoi e kau ai. Amene. Both sides. Both sides. Le ikū ma Sulia, o le ikū ma Lepanona, o le ikū ma, ma Filisitia a. E siʻi aku loa, leitio, o le mea lea ua ala ai ona ave e le United Nations ia Malo Aufaatasi, ia latou sui e tuu i totonu o Isaraelu. A, o i latou ia e pei, o i latou ia e o e tautausi le filemu. A, o le mea lena, o le aoga foi lena o le United Nations lea e i ai si o, si o tatou uso lea o, o Vince, a, o lo o i ai i Isaraelu i le taimi lenei. O Kata lava lea i Filisitia, lea na sola i ai Tavita. Mataulia foi a o taumafai Saulo e tuli Tavita. O i na alu i ai Tavita. A. O na alu laia o Tavita i le kupu, fai mai o le kupu o Filisitia. O le tagata no ia Akisa. Amene. O Akisa la lea, lea na avaea le fanua ia Tavita e nofo ai. A, fanua foi lea tau o Sekeleka. A, lea na nofo ai Tavita. Ae i taimi uma o auauna Tavita i lalo o le kupu lea o Filisitia o Akisa, leai ma se mea na faaletonu. Ua auauna Tavita ma le faamaoni, a, ma le mamā o lona loto. Ae na o le pau lava lea o le taua na tau alu ai Tavita. Na o le taua lea ma Saulo. Amene. Pau lava lea o le taua na tau alu ai ia Tavita. Ae le i alu. Amene. Ae fai mai ina ua oti Saulo, o le taua lea na oti ai Saulo. E tauila lea na tau ai ma Tavita, lea na toe faafoi ai e Akisa ia Tavita ma ona tagata i o i Sekeleka. Ae o atu a, ae o atu ua fasia e Amaleka ia Sekeleka. Ia, e oo lava i le mea lea, na alu a Tavita i le Atua. Fai mai le, mai Tavita i le Atua, le Atua, ou te alu ea e tuli. Ae fai mai le Atua ia Tavita, alu, auā e te maua, ma e te toe maua mai mea uma lava na aveese ma oe. A. O le a le mea ua tupu? Ua alu foi Tavita i le Atua. A. Lona uiga, e leai ma se eseesega o tatou. A. So o se mea lava tatou te feiloai i ai pei o faafitauli, o a tofotofoga, o mea uma faapea, e tatau lava ona tatou o i le Atua. Amene. Fesili i le Atua. He is available. He is available anytime. E leai ma se taimi e le available ai le Atua ia te oe. E te fesili i ai. Amene. Ae fai mai le fesili a Tavita i le Atua, O fea ou te alu agai i ai? Tau mai po o fea ou te alu agai i ai. Ae fai mai le Atua, alu i Heperona. Amene. Ua vaai i ai. E tau lava e le Atua le mea ia te oe, e te alu i ai pe afai e te saili ma e fesili i le Atua. Amene. Manatua, Pastor, o le biography a le tagata lea o Tavita, so o se taimi lava e tulai ai se faafitauli ia Tavita, aemaise lava ona fili, fai mai e fesili lava i le Atua. A, e fesili lava i le mea o i ai le finagalo o le Atua. Le tiofa mai le Atua, ua ou maua oe Tavita, le atalii o Iese, e tusa. Vaai, e alu a Tavita e fesili po o fea o i ai le finagalo o le Atua. Amene. Amene. E taua tele lou fesili i le Atua. O le enquiry muamua a le Atua a Tavita na fai i le Atua. Fai mai, fai mai le tusi lea o muamua Samuelu e 23, o lona fuaiupu e 1 i le 3. Fai mai ina ua faalogo Tavita ua attack e Filisitia ia Kaila. Ah. Ona Ona o le mea lea ua ia Tavita, ona tu loa lea i luga o Tavita ma fesili i le Atua. E i ai le mafuaaga ua tu ai i luga Tavita ma fesili i le Atua. Aua mataulia foi Pastor, Yeah. Ua ia Tavita le awareness. Ah. E ua ia Tavita responsibilities e e mafaufau ai faatagata taitai. Yeah. Ah. Ua i ai ia Tavita le responsibility e mafaufau ai faatagata e taitai. Amene. Ona o le a? Ona o le puipuiga o le nuu o le Atua. O le fesili, aisea? Auā foi ua uma ona anoint Tavita. O le mea lea ua tupu, ua uma ona anoint Tavita. Anoint e ai? E Samuelu. Ua leva ona uma. Amene. Ua i ai foi le discernment ia Tavita. Tolu, o le relationship o Tavita ma le Atua, e spiritual. Praise God. E le iloa e le tino mea a le agaga. Amene. Ah, e le iloa e le tino mea a le agaga. Ae iloa e le agaga mea a le aualii e fai. Amene. That's the difference. That's the difference. O le mafuaaga lea na fetalai ai le Atua, I have found David a man who is after my own heart. Amen. That's right. E kāua le upu lea after. Ua after doesn't mean tusa. After means mulimuli. Amen. Amene. A ku wha-Peretania, after means mulimuli. Yeah. Ah, follow. Follow le a? E follow i le finagalo o le Atua. Yeah. Mea uma e manao ai le Atua fai mai a, e after ai Tavita. Amene. Praise God. Ia Tavita, o le matua powerful ia o le testament lea, lea na testify ai le Atua e uiga i le tagata o Tavita. Amene. Ah, ina ua testify le Atua ia Tavita, ia Tavita, ese le powerful o le testament lea na testify ai le Atua e uiga ia Tavita. Amene. Amene. Fai mai la ia, o le mafuaaga lena, David seek pe inquire i le Atua i se mea o lo o i lona finagalo. Spiritual, earthly. Ah, faaleagaga, faalelalolagi. Ah, e read atoa e Tavita ia atunuu. Aisea? Because la e, la e connect le Atua i Tavita i le Atua. God is spirit. Ah, a e alu i le Atua, e ke alu i ai i lou agaga. Ah. Ae o le mea na e stand out ai Tavita. O le nofoa lea e nofo ai Tavita. Le tau koe, koe fio mai ai, ah, oh, oh, ai le matautia, ah. Ah, basta, it's very powerful. O le a se lesoga mo kākou? Lesoga masani, seek God spiritually. O le mea foi lena e manumalo ai Tavita. Aisea? Leaga he is seeking God spiritually. Mea e sau i le loto ia, ae aua ne i o tatou faaofiofia le Atua i totonu o a tatou polokalame. Seek God, aumai ai le tali. Afai e te tago e fai au mea ma faaofiofi ai le Atua, He will never answer you. Pastor, sina fesoasoani i lea vaega. Malo le faamalosilosi. Manaia le see lau sa i lou faalogologo i le, i le upu Amen. faauiga a le Atua. I tagata lea o Tavita. E, o lou fia faapipii ai Ia. i lau faamalosi i le mea lea e tau o le relationship ma le Atua. Ona e le i fou le mafutaga a Tavita ma le Atua. Amen. E le i faapea faatoa happen i luma o Samuelu. E le i faapea faatoa happen foi ina ua lotolotoi Tavita i i totonu o au a Saulo ma, Ia. ma ana ave. Ae na, na mafuta Tavita i le Atua mai totonu o le pa mamoe. Yes. Ae faauu loa laia e Samuelu ia Tavita e fai ma tupu. O le mea la lea ua i ai, ua fealuai le tagata lea o Tavita ma le faauu. So e, e mulimuli sau le faauu. Ia. Ae ua leva ona i ai le relationship a Tavita Tavita ma le ma, Atua. ma le Atua. Amen. Lea la e pei ona e faamamafaina le mea lea o le saili i le Atua. O a mea uma e saili i le Atua. E le i alu ese lava Tavita mai le lesona lea mo tatou. Ia. O a mea e tulai mai, saili i le Atua. Amen. Aisea? Lea na e taua i lau folasaga, e malamalama Tavita i le Atua. Ona pei ona tatou faitau foi lava i le talaaga o Tavita, Mafuta Tavita i le Atua mai totonu o le pa mamoe. So the relationship was already there. Yeah. David already had a relationship with God. Pa o le taimi ia na paʻi e le suauu Yes. i le ulu o Tavita, ua shift loa i ngā le lea mea discern. Discern. Ua shift ua o le mea lea i Tavita ua feluai Tavita. Ua iloa e Tavita le itu faaleagaga ma le itu faaletino le oi mai i ankles ia. Amen. Amen. E vaai le agaga ka kua pese Tavita ae ae malolo ai le mai. Ae mapu ai koe ingo sau. Aisea, o le tama i ai le mafutaga ma le Atua. Lua, ua i ai le faauga a le Atua. Amen. E le i faapea la na avea lea mea ma mea fefete i Tavita. Yes. Ae a, lutia i puava, nofo i luma o le Atua pei o le tusi lea Tavita. Amen. Saili i luma o le Atua. Amen. Matagofie lena o le nofoaiga tama lea o Tavita. So powerful. I le mataupu lea 18, o lea ua, ua shift loa le focus a Tavita. Yep. Lea ua fai mai loa ia, ia Tavita, ia ua lelei, faamoe totoa. E uiga le malumalu, mea taua. Amene. Pure motive, pure intention. Ah, Amen. Aua a faapea e le pure, e fai a loto Tavita i se a? Ia tau lava le igoa o Tavita i le malumalu lea. A fai mai o le Atua ma Tavita, ia ua lelei, faafetai, amanaia. Faamoe totoa. Aia, o le a shift. Amen. E alu le a fai. O le a, o le a matuai establish faamautu. Ia. Ma ia tau atu tagata ua faamanuiaina e le Atua le nofoaiga a Tavita. Amen. Afai o tatou iloa, liliu age Apakaki Filisitia. Amen. Ah. Fai mai, aumai Gata. Aumai aiga Filisitia. Amen. Ah. Uma ifo, liliu age Apakaki ia Moapi. Mai o mai. Whamporo. Amen. Ah. Amen. Pingi a koe ma le kupunga lea o Atasesa o Atasesa. Tupu o Sopa. Sopa. Happen o mea uma ia, ina ua, ua talia e Tavita, finagalo o le Atua, faamoetoa. O le malumalu, mea mumuli. Ia. Ae, focus i le establishina o le Malo ma Nofoalii. Amen. O le aiga lea. Amen. Lea la matuai mea tuga lea o le o le statement. E kala whanga whakatania. David actually made a statement here. Announce it wai nutua oi. Ia. Ua uma le taimi o Saulo. Ia. Tavita le tula'i atu taimi nei. O Tavita i lona mafutaga ma le Atua. Ah, e malamalama i le Atua. Toe feluai le tama ma le faauuga a le Atua. Amen. Shift loa i ngā le. A koe matautia ia o nuu ia. E ringa mai nuu. Pao mai uma ia e Tavita. Aisea? A ka koe o ai o i amataga. E le tiofo ia amanuia Tavita. Amen. Amen. Manaomia la le mafutaga ma le Atua. Iloa lelei le Atua. Faauuga le Atua. Saili le Atua. Saili le Atua. Le usoga mo tatou. Ia le. Amen. Manaia tele lou background mai o le, o le vaega lea Pastor i nuu ia. Leaga e le i ni tamai nuu. Ia. Ah. O Filisitia o le matua toatele lava o Filisitia. Ah. Ae lea fai mai le Tusi Paia, ua fafasi. Ah. Fai mai ua fafasi. Ioe, ua faatoa i lalo. O lona uiga e a? O le power lea ua ia Tavita, he fears nothing except God. Amene. Ua leai se fear o ia Tavita, ua na o le Atua lava. Amene. Fai mai laia ua fafasi e e Tavita ia ai, ia ia Isaraelu, ia Filisitia, a. Moapi. Moapi, o i Moapi, ina ua uma ona faatoilalo Filisitia, Fai mai le fuaiupu lena e 8, fai mai ua fafasi Moapi. O le mea muamua, ua fai Moapi ma pologa. Ua totogi e latou tax. O le leaga ma le leaga o mea na fai ia Moapi i tagata o Moapi. Mataulia foi fai mai se i tulou, mai e tui le maea i le isu, ae gogoa faatasi, ae faataatitia e lua laina. Le mea lea na fai ia Moapi. E i ai le laina o e e ola, ma le laina o e oti. A e laki lava la, e ke i le laina lea e ola. A. O le fesili, aisea na fai ai faapea e Tavita Moapi? Na e tulai mai lava le fesili, a, o le matua leaga o le mea lea na fai e Tavita ia Moapi. Ae pe aisea? E, i le, i le muamua Samuele 22 pastor fuaiupu e 3 ma le 4, o gae le muamua Samuele 22 le fuaiupu e 3 ma le 4. Ia. E faitau mai lau. Ua alu atu Tavita nai lea mea i Mesepa o Moapi, ua fai atu i le tupu o Moapi, Se i ō mai, se i ō mai lou tamā ma lou tinā ia te outou, seia ou iloa pe faapefea se mea e faia e le Atua ia te au. Amen. Ua ia aumai ia te i laua i luma o tupu o Moapi. Ua latou nonofo mai ia i aso uma na i ai Tavita i le olo. Muamua le Samuelu e 22. Ia, na e fuaiupu e 34. O le, o le a le mea lea ua tulai mai i? Ina ua saili Saulo ia Tavita, e fasioki ia Tavita, e le o se taimi faigofie lea ia Tavita. Leaga sa tilotilo Tavita i le saogalemu o lona aiga, aemaise ai ona matua. A lea fai mai Samuelu lea 22, mai ua alu Tavita ave ona matua i le tupu o Moapi. E, e tuu ai, ona se i fesili i le Atua po o le a le mea a le Atua e fai ia te ia. A. O le, o le manaia ia o le mea lea Pastor auā fai mai o le taimi mulimuli lava lea na vaai ai Tavita i ona matua. Never saw them again. I wonder what happened. Ah. Ae o le fesili, aisea na ave ai i Moapi? Ae yet, o Moapi, se o le nuu ese, ae kau lava foi ma Isaraelu. A lea ua alu Tavita ave i ai ona matua, mom and dad. Ah. E faigofie ia o le tali, ah. Mataulia foi Ruta. O Ruta, o le great grandmother o Tavita. Ruta e sau mai i Moapi. Ah. Pau o le mafaufau o Tavita, e i ai lou piitaga i Moapi, leaga o lou great grandmother, o le tiga o lou tiga, e sau i Moapi. Ah. Alu loa Tavita, ave i ai ona matua. Ua faatuatuaina foi e Tavita, ae galo ia Tavita, o le taimi mulimuli lava lea na vaai ai Tavita i ona matua. Ae fai mai scholars, na fasioki lava le tupu. Fai mai na, na, na agaleaga i ai le tausiga, na fasioki ai lava. But, o lea ua aliali mai mea ia fai e Tavita na ua toe maua uma Moapi a. A, le, ua, ua loko, loko Tavita lea i o ina vea i ai o'u matua. It's, e, e faigata ia. E le gata ua tau ka, tau e Tavita taua ma manumalo ai, ae o lo o faailoa mai ai, lea ua fulfill ai e Tavita le feagaiga lea na fai ma, lea la ua ta oo i le mea lea, Pastor. Fai mai na ave la ia e le Atua, o le molimau a tagata ia, e le i lelei ona look after e, e, e le tupu ia matua o Tavita. Aisea? Leaga o lea e mafaufau ia, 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 ia le tupu, o latou e kau lava ma, ma Isaraelu. A, ae ese le mentality i lana alu atu ma Tavita. Na alu atu Kavika ia, o ia, o lona aiga foi i. Amene. Ae le o mafaufau faapena le tino. This is David thinking spiritually. Ha. A o le kupu, e le o mafaufau faaleagaga. E mafaufau faaletino. E always sa mafaufau i kaua. Kaua ia na kupu, kaua ia na manumalo ai Tavita. Amene. So, e le o worry ia pe aiga ma Kavika pe leai. Aisea? Because e le spiritually. Ah, o le eseesega na o le tagata e spirit ma le tagata faalelalolagi. Amene. Ae Pastor, i le mataulia foi o Ruta na nofo ma Boasa, ah. Fanau e laua ia o Peta. Fanau e o Peta ia Iese. Le tama lea o Kavika, ah. E fa ia Kavika o ngā tupulaga. Amene. A o Kavika lea lea na sau ai le laina lea. Faapena foi ia le fanau a Aperamo, a, o lona fa o ona tupulaga na, lea e sau ai ia Iosefa lea na au foi, a, Iakopo lea na au ai le laina ia Iosefa, a. Ioe. E ese matautia. I le, Pastor koe tilotilo lava le fuaiupu e 3, e le gata o lea ua tau e Tavita taua ma manumalo ai, ae o lo o faailoa mai ai, o lea ua fulfil e Tavita le feagaiga na fai e ai, na fai e Apulaamu ma le Atua. Amene. O lea ua fulfil i mataulia foi, na o atu Tavita ina ua uma ona fasioti ia Sopa, o atu tau mai, tau ma Amato. Amato. Ah, tau ma Amato, manumalo foi ia Amato. Ah. Ae mataulia le Kenese 15 fuaiupu 18, fai mai, Ua ou foaina mo lau fanau lenei laueleele e afua i le vaitafe o Aikupito e oo atu i le vaitafe tele o le vaitafe lea o Eferate. O le alatuga lea a Tavita e tau ma nuu ia. O le aluga o Tavita e faamausali le tuaoi lea. Ah. O le aluga lea o Tavita, e toe faamau le tuaoi lea e sau le vai o Aikupito, e sau e tau i le vaitafe o le vaitafe tele o Euferate. Ah. E faafefea ona e taua le taua, a la na e alu atu e fai se isi mea? Ah, le uiga o lau tala, how can you concentrate on the war? A la na e alu atu e toso le tuaoi lea na promise ai le Atua i le Kenese 15 ia Aperamo. How can you fight a war and do that at the same time? Ah, lelei ia o le faatulagaga e Kavika o aga, aga tagata. Ah. Lelei le faatulagaina o tagata tau. Ah, ua uma ona seki lelei le administration. Well planned. Ah. Yeah, well planned. Ah, divine plans. A o le mea lena, ou te ofo ai, Pastor. Auā, lea fai mai le Tusi Paia, na alu atu Kavika, o le naunau Kavika e toe toso le tuaoi. But he is in war. Ae matau lea le promise lea a le Atua ia Aperamo. Na fai i le Kenese 15. Pastor, e 950 tausaga mai ia Aperamo. Talu mai le aso lea. Talu mai le aso lea na fai e le Atua ia. Ae fulfill i te Ae fulfill i le taua lea ua fai e Tavita. Ah. Fai mai ia le Atua ia Aperamo, Aperamo, o le laueleele ea mo lau fanau. E amata mai lava i le vai, le vai o Aikupito, e sau lava oo i le vai tele, o le vai lea o Euferate. 900 years, 950 years, ae fulfill. A o ai fulfill ina? Kavika. Because of his dynasty. Ah. Tama e tusa. Amen. E tusa. Pastor, kua kia oe. E, o, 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 tama e tusa, le mai e mulimuli. Amen. A la le mulimuli a Tavita i loto lea le Atua. Amen. Finagalo lea o le Atua. Amen. E le mea nei manaia lou vaai atu i fuaiupu lea. Fai mai. Fai mai ua ua alu atu ʻo ia e faatumau lana pule i le vaitafe o Euferate. Faatumau le pule. Amene. O le sili, fia augatupulaga ua mavae atu. E leai ma se sigāu sona malosi, po o se, po o se manatu foi. A, so lea o le promise a le Atua ka koe iga o e laku ai i i le vaitafe lea lena e taua i pito le vai i i Eufrate. Ae tulai mai Tavita. Ia na fai atu, faamoe a le toa, shift le focus a Tavita. A mea, faatumau lana pule, o le dominion. O mea ia e vevesi ai aiga i Samoa. Amen. Tuaoi, fanua, Amen. laueleele. O le minoi a Tavita le minoi ai, se e le o minoi faasausili. Minoi laga e malamalama i le Atua. Amen. A lea. Ae te lanu malie e minoi Tavita, ae pei e manumanu toulu mai o, o Ia. taua ia o, o, o itu taua ia a le Fiti. Amen. Ah. Manuia ia le nofoaiga Yes. Tavita. Yes. E atu atu lusu. Ia. Malo. Lea la ua, lea la ua faatumau e Tavita. Le a foi, le tuaoi lea. Ah, lea ua, lea ua taunuu ua fulfill. Ah, ua faataunuu le feagaiga. Oka, 950 years. Oka, and nobody, e leai se isi e mafai ona faia i nofoaiga a Tupu, e mafai ona faia mea ia e fai e Tavita. All because o le loto. Fai mai e tusa, e fai mai Tusi Paia Palagi, e mulimuli mea e manao ai le Atua. Ah, it makes sense. E mulimuli i mea uma lava e manao ai le Atua. Lea la ua fai le mea lea. O le a le taimi na manatua e Tavita lea mea a la e tau? Hallelujah. Iloa uma e Tavita mea. Ah. E leai se mea e le o iloa e Tavita. O le mea foi lea e faigofie ia Tavita taua ia. Discernment. Ua ia te ia le faauuga. Ua ia te ia foi le mamalu. Ah. E tau ai taua ia mai loa ana mea la e fai. Lea la ua tumau le mea lea. Ah. Ae fai mai laia, ua faalogo Suria, ua tau Tavita ma Sopa. Ah. Ona o mai lea o Suria Tamaseko e fesoasoani iā Sopa. Ia, tasi lena mea, a, matautia pasa. Ae liliu atu Tavita fasi. Apakaki. Ah. Ae liliu atu Tavita fasi. Ona tuu ai lea o leoleoga i Suria Tamaseko. Ua tuu ai tagata e leoleo. Amene. I ua fai foi ma pologa iā Tavita, ua latou aumai ai foi taulaga. A. Ae, i le faaumaga o le fuaiupu lea, fai mai le Tusi Paia, Ua faaolaina e le Atua Tavita mea uma ua alu i ai. Fai mai, ua, ua, ua faaolaina e le Atua Tavita i mea uma ua alu i ai. O mea uma na alu i ai Tavita, ua faaolaina ai e le Atua. Lona uiga e a, o la e muamua le Atua ia Tavita. Amene. O la e muamua ai le Atua, o lo o tau e le Atua le taua. Amene. O le, o le ala foi lea na dedicate uma ai e Tavita mea na maua mai le taua. Auā mea ia taua ia na maua mai ia Tavita a o tau Tavita, mo le a, mo le fale o le Atua, a, mo le malumalu o le Atua. O mea uma na maua mai i atunuu ia, ae tau nei e faitau le 18 lea, fai mai na faasaina uma e Tavita mea ia. Ae a? Ae fai mai o mea ia, na fau ai e Solomona le atalii o Tavita le fale. O le a se lesona mo i tatou ia mea? Amen. Aua ne i galo le Atua i taimi ua e saogalemu ai. Taimi ua e saogalemu ai, aua ne i e faagalo le Atua. Praise God. O taimi foi ua e manuia ai, aua e te faagalo le Atua. O taimi e te manumalo ai, aua ne i galo le Atua. O taimi foi ua e lelei ai, Aua ne i galo le Atua. Aua e le ona i tatou ua tatou lelei ai. Amen. But it is the goodness of God. E le ona o tatou ua tatou lelei ai, ae ua tatou lelei ona o le lelei o le Atua. O le classic faataitaiga lea ia Tavita. E le galo, a manumalo Tavita, e le galo le Atua. A, a saogalemu Tavita, e le galo le Atua. A, a oo nei ina, ina manuia Tavita, e le galo lava le Atua. E oo i taimi e lelei ai Tavita, e le galo iā Tavita le Atua. Aisea? Auā e le o Tavita la e, e ala ai ona lelei, ae a? O le lelei o le Atua. Lona uiga, o se lesona aoga tele lea mo tatou a. Aleluia. O mea uma na maua e Tavita mai, mai i taua, Tipeata, o Kuna, o Atatesa, a, o mea uma na maua e Tavita, o mea ia na faaaoga e Solomona mo le malumalu o le Alii. Mea uma ia, o mea uma na faasaina e Tavita, e a, e tapena ai le malumalu o le Alii. Amene. A o kau la Tavita, sa i ai le Atua i lona mafaufau. Amen. Praise God. O le a le uiga? He depended his life i le Atua. How? Because e talitonu Tavita, o le promise lea na fai e le Atua e oo lana nofoaiga i le faavavau, e talitonu i ai ma le atoatoa. He believed what God told him. Ua talitonu lava Tavita i le mea na tau atu e le Atua ia te ia. Amene. O le ala lea, a kau Tavita e mafaufau i le Atua, oh, he's right there, but I still have to fight. Ah, e faamaoni pea Tavita lana tau. Amen. Amene. E le keʻikeʻi saili Tavita i le Atua, o se lesona foi lea mo tatou. Hallelujah. E a taua? O a mai taua? E i ai lou mafaufau i le Atua i le taimi o faafitauli? Pe na o le pau lava o le taimi ua e mafaufau ai i le Atua? A e manuia, mafaufau i le Atua. Faafetai i le Atua. A e saogalemu, faafetai i le Atua. Manatua le Atua by thanksgiving. Amene. A e malo i le taua i se faafitauli na lua faafesagai, faafetai i le Atua. Amene. Ae afai foi ua oo ia te oe ni mea lelei, ua e maua foi ni mea lelei, faafetai i le Atua, aua e le o oe na maua ai mea lelei ia. A, ae a? But the goodness of God. E ala na avatu e le Atua mea lelei ia te oe, aua la e ke manatua le Atua. And David remembered God i taimi uma. Praise God. Pastor? Manaia ia o le aoaoga ia tatou te maua i le tala lea. Ah. Amen. E mafai ona ou faapea atu, o le toatele o tagata e fail i le vaega lea, o le, o le manumaloina mai o le taua faatuilaloina ni malosi tele. Ia. Maua mea. Ia, ia. O le uiga la o tala e tele tagata e fail i i, ona i e sau ai le loto foi lea o le faagaeetia. Faagaeetia, ia. I le malea e sau ai ma le mea foi lea o le greed. Ae a tatou vaavaai nei ia Tavita, not once, not once na i ai se manatu faapea o Tavita faasausili. Yes. I lona manu faatuilaloina o nuu ia. Pe faapea foi Tavita for se personal gain mo ia ma lona aiga o lona fanau i mea ia e maua mai. Amen. E le i ai se motive faapea, pe na faapea, pe na fai atu, o le pure motive o le tama lea. Mamā ia. Ae mai mea. Mea ia na faitaulaga mai tagata. Ma mea ia na fai taua foi o le vete. Ah, e aumai. Yes. Ae mea atu malo Tavita. Ave i Ierusalema. Ave i Ierusalema mea nga. Le a le uiga le honor God. Yeah. Again, O i e tau mai ai tatou le tele o le malamalamaaga o Tavita i le Atua. O le mafutaga a Tavita ma le Atua. Ma le faauuga a le Atua lea ia Tavita. E le i see ese lava Tavita ma. Ae mafai ona ou faapea atu, ago se Tavita Samoa, e mafai ona afaina. Ia. Ah, leaga o tatou le tatou te ola i le soifuaga. E mafai ona afaina, o le uiga o le tala afaina, na afaina foi Nebukanesa. Na afaina Nebukanesa ina ua vaai atu lana Malo, i lalo mai uma isi. Ia. Fefete loto. Tavita e le o lea. Ah, maua mea, e le o lea. E le faapea manao Tavita me mo lana fanau. Ia. Ae a. Stay a koe i le course. Ia. Stay in the course. Ia. Manaia ia o le aoaoga ia mea Tavita ia te tatou. Ae, e lou talitonuga, e sau uma, all comes from how well you know God. E o Tavita. How well you know God. Amen. Oh. Yes. Yes. Leaga e mafai ona seetia gofie le tagata i, i mea ua, ua vaai atu ua, ua, ua tutupu mea, ua manuia le nofoaiga. Ah, ua tuu i lalo nuu tuaoi. Ia. I mafai ona tutupu ai foi ngā lagona faatagata, faamaualuga, faasausili. Maua foi mea e, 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 e hepele foi mea o le greed, o le, Ia. o le manao. Ah, a o Tavita, e le i faapea ua tatou vaavaai atu, o atagia mai vaivaiga ia. Ia. Le tele na feio ai le tagata soifua ia Tavita. Ae mafua i se a? Mafutaga lea. Ah. Mea, upu ngā lea na taua, mulimulitai. Ia. Hallelujah. Amene. A o se lesona ma tatou, tatou mulimulitai una le. A tatou iloa ai lo e lo e finagalo le Atua. Ah. E le o le. Amen. Ae mulimulitai no i pei o Tavita. Amene. Ia le. Trust, trust God. Hallelujah. Ia e manatua le Atua i taimi saogalemu. Ia e manatua le Atua i taimi e faigata ai. Ia e manatua le Atua i taimi e te manuia ai. Hallelujah. A oo foi ina e lelei, ia e manatua pea le Atua. Leaga e le o se lelei o tatou ua tatou lelei ai, Amene. Ae o le lelei o le Atua. Ou te pei foi ona saunoa le auauna a le Atua. I think that's our main focus e kele ai na fail tatou. Ah. Our failure depends on how well you know God and how well you don't know God. Ah, leaga e kele o kākou, you only want God i le taimi e te manaomia ai le Atua. O koʻiga tagata foi ia, e nofo ma faaofiofi le Atua i totonu o ana plans. E faafefea ona tali mai le Atua? E lē tali mai. Amene. Ae o Kavika, fai mai le Atua, e leai ma se isi e tusa ma lou loto. Ae na iloa lelei e Tavita, o ia na ave i ai le nofoaiga e puipui le nuu o le Atua, leaga fai mai le Atua, o Isaraelu, o lou nuu. Amen. Ae fai mai le Atua ia Natano, Natano, fai ia Tavita, o au na aumaia ia mai le a? Mai le pa mamoe. Fai mai le Atua, Na mulimuli, na e mulimuli i mamoe, ina, ina ia avea oe ma taʻitaʻi o loʻu nuu. Fai mai lea o le Atua i le faaumaga o le fuaiupu, o loʻu nuu o Isaraelu. Ke lo Isaraelu i sioga o le iʻo e mata o le Atua. Na filifili e le Atua mo ia. Na filifili foi e le Atua Tavita e amataina le nofoaiga lea, auā ua malamalama le Atua iā Tavita. Ae ua iloa foi e Tavita, ua matua malamalama lelei lava lona loto i le Atua. Auā e fai e Tavita mea uma lava e manao ai le Atua. Ae oo mai i i Mataio lea 21, aliali mai ai i fia tausaga, Pastor. Ae nonofo tagata ma vivii, fai mai, Hosana i le alo o Tavita. Ua ka mo le laina, a Pastor. I le dynasty, so many years. Vaai, e le tau faamamalu, tatou te le taumafai e fai ni mea e faamamalu ai tatou e le Atua. O le tatou pipii mai loa le Atua, e faamamalu oe e le Atua. E faailoa, faapea uma le mea lea e fai e le Atua ia Tavita i taua ia. E faamamalu e le Atua Tavita i luma o tagata. A, fai mai e faamamalu e ita mai ia te ia. Aisea? Pei ona e saunoa, Pastor, o le relationship lea. A, they both silafia le Atua le loto o Tavita, ae ua malamalama lelei Tavita i le Atua. Amene. O le mea lena na fai Tavita ma taitai. And that appointment, lea na appoint ai e le Atua Tavita, na appoint i le top. Ah, this is the top. O le amataga, mataulia o Saulo na muamua tupu. E le o sau Saulo i le nofoaiga lea. Le o sau ai. Ae o ai? O Tavita. Even though na taumafai Saulo e fasioti Tavita, e leai ma se taimi na manao ai Tavita e fasioti Saulo. Aisea? Ese le ava o Tavita iā Saulo. E faafefea la na le ava Tavita i le Atua ae oo ai iā Saulo lea ua faauu e le Atua? A, na ava ia Saulo, ia Tavita. A, so, lea la ua tatou malamalama nei i le tagata e igoa ia Tavita, a, ma lona loto. Ae fai mai le faaumaga o le tatou tusi, Pastor. Nofo loa le tamaloa ma tofi ana au. Faatulaga uma tulaga e tatau ai i totonu o lona nofoalii. A, ae ina ua tulai mai tulaga ia, fai mai e fai lava e le tagata lana ia, lana ia matafaioi, mea ua tofia ai ia. A, that's how powerful, that's how God sees David. A, leaga o le faaumaga lena o le tatou Tusi Faitau lea aua e le tele. Fai mai ua faamamalu e le Atua Tavita, ua tofi loa e Tavita le nofoaiga. Tofi le aufaitaulaga, ua tofi le auao peleti, a, ua tofi taitaiau, a, o mea uma ua tofi ai e Tavita. O le order lea na fai ai e Tavita lona Malo, it's an order mai le Atua. Amene. Lona uiga o mea uma a tatou te faia i totonu o tatou Ekalesia, e tatau ona tatou tatou vaavaai lelei i ai. A, aua le faaauau i le isi, aua le tofia le isi e te iloa. A, o mea faapea. Tofi le agavaa faale-Atua. Leaga o le mea lena lea na fai e Tavita. Leai ma se tofiga na faapea mai le Atua, aua, sese le tagata na e ave i ai. Aisea? Ua tuu e le Atua ia Tavita, because God knows his heart. Amene. Maimau pe ana iloa faapena o tatou loto. Ah. Ana foi e fuafua le iloa e le Atua o lou loto ia te oe. Not God. A e malamalama i le Atua, e mafai foi ona malamalama le Atua i lou loto. Amene. Pastor, a tuu atu ia oe e ke apinga mai le ka faaiuga na i au tofiga na, ia na faauma atu ai loa laia. Ia, ua lelei. Faafetai, faafetai mo le Au tali o i e ka mai fasi mea le i luma. Amen. Ana e tagata ngai ngoi atou. Ia, ia. O le tupu na o Amatu. Ia. Na faalogo lo tagata na ua fasia e Tavita i Atasesa. O le fili lea. Ia. Auina mai loa le tupu na le atalii, lona atalii. Lona atalii, ia. Ae sau ka kai sau ma mea alofa. Pela au te faasaoina ai lau saunoaga i te Amen. sola. Se tau le faamamaluina tatou. Faamamalu tatou i le Atua. Ia. Ah. Amen. E le acknowledge mai e tagata ese lea, le tupu ese lea. Yes. I Tavita. Tau le lailoa ai sii lau aao ma faapea mai o ita o ai la. E faamanuina ai le Atua lona tagata. E faaeaina ai le Atua lona tagata. O le manaia lena o le mea lea i se faitau lea. Tofiga ina e taua. Manatua, o lou taofi, o nei mea uma, sa mulimuli i le plan a Tavita lea o le malumalu. Ah, Ia. Pei sa tau gafo'i mai loa le ato laau, o le turn le attention a Tavita i le malumalu. Ia, ia. Ae ina ua talia e Tavita le fetalai mai a le Atua e tauala mai ia Natana. Liliu ane loa Tavita. Faatulaga loa mea. Amen. Amen. Faatulaga loa mea ia. Ae faamoe loa le, ia, ae se tuagalu ia le pelegi o le malumalu ia. Ae, Amen. Ae liliu ane loa le Malo. Ia. Nofoalii. A la lea ua tatou vaai i le manuia. A tago la e fai se upu ou te faamalosi ia te oe, faauma atu ai lau faasoa atu lea i le susuga faafeagaiga. A au le Atua mo i tatou, o ai se faasaga tau mai? Amen. With God on our side, who can be against us? Leaga o Tavita, e le i fou le mea lea o Tavita o le feiloai ma faafitauli. Yes. Na amata mai totonu o lona aiga i ona uso. Sau ia Saulu, avea ma tupu o nuu tuaoi. Amen. Ah, ae a? Na faaeaina, na manumalo a Tavita. Amen. A au la le Atua mai tatou, e leai se se faasaga tau. Amen. Ah. Ae ua foi la na au le Atua ma le tagata, e i le mafutaga lea. Yes. Ah. Amen. E i le mafutaga. Ua agai valaau atu a mea le Atua. Se o kali i lau valaau. Ia, ia. Se ua fine lau valaau. Malamalama. Mafutaga. Amen. Ae o lou toe faapai atu lea. Amene. A au le Atua ma tatou, e leai se tasi e mafai ona faasaga tau mai. Amen. O le pine o le tala lena, o le nofoaiga a Tavita ma le soifuaga a Tavita. Faamanuia le Atua i lou finagalo Samoa. Amen. Hallelujah. Malo, malo, ia, masalo Samoa ua, ona o le tatou taimi, ae toe faamanatu atu ia i tatou le sono o lenei afiafi, ina ia tatou mautinoa, a o tatou i ai pea o le tatou polokalame, o le tatalo i le Atua mai lou loto, not from your mind. E le manaomia e le Atua ni au upu tetele. Ae manaomia e le Atua le sau o le mea i lou loto, pe se tamai upu lava, ae mama ia ma le moni. A. Lona uiga, o le tatou lesona lena i lenei afiafi. O le tatou lesona lona lua, o le manaia foi ia. Seek God first. Saili i le Atua. Saili i le Atua. Pe ke manuia, pe ke le manuia, saili i le Atua. Leaga that's the beginning of a relationship ma le Atua. A, lona uiga, e tatau ona tatou saili i le Atua. Amene. O le isi lesona mo i tatou, aua ne i galo le Atua. Aua ne i galo le Atua i taimi ua e manumaloina ai se mea. Leaga o tatou, e manumalo i se mea, galo loa le Atua. A, aua foi ne i o tatou faaneenee i mea tatou te maua, ae galo le Atua. Aua ne i o tatou, ia tatou manatua foi le Atua i taimi e saogalemu ai. Tusa pe la ua e saogalemu, faafetai Tama, faafetai le filemu. Ia e manatua le Atua i taimi e te manuia ai, tele o tatou e manuia loa, ia, ai ulu tuanai taisi, a, ua galo le Atua. E oo foi la i taimi ua e lelei ai, aua ne i galo le Atua, auā e le ona o oe ua e lelei ai, ae o le lelei o le Atua. Amene Samoa, o le tatou polokalame lea. E, ona o le tatou taimi, e momoli atu le agaga o le faafetai i lou taimi faaavanoa mai i le tatou polokalame, aemaise lava a tatou paaga masani. Nisi foi o mafai ona maua mai le tatou polokalame, ia faafetai le mafuta mai. ia, o le isi foi tatou polokalame o le Aso Lulu i le taimi masani lava. Ia, e susu atu foi le susuga i le auauna ia ma lou nei tagata, ia, aua foi le tatou polokalame i le Aso Lulu. Ae masalo o lea ua faagata mai i le tatou polokalame. Ia, o le tatalo o le auauna nei, ia alofagia malologa o lenei afiafi. Ia i ai le faauuga a le Atua ia te oe Samoa, aemaise foi le amataga o lenei vaiaso, e o lo o feagai i galuega, e o lo o nonofo i o tatou aiga, aemaise foi le fanau, manatua foi le aufaigaluega a le Atua. Taimi tou te sailiili i ai, ia alofagia le Agaga Paia o le Atua a outou sailiiliga, ina ia faapea ona alu le upu, alu ma le mana. Faafetai atu le mafuta mai, ia faafetai atu foi i le uso ia Iosua, ia ma le susuga foi i le Faatonu ia Mike. Ia manuia faiga malologa o lenei afiafi. Faamagalo se upu ua sala, a i ai se faaletonu po ua laavale foi se upu, ia o lo o ia te oe le tofa faale-Atua e malu ai auauna ia. Ia a o le a tuu atu loa i le susuga i le faifeau e fai se tatou tatalo, ia ma faauma ai le tatou polokalame. Tatou faaiu le tatalo, matou faafetaia oe Tama, i lau upu ua matou faalogo ai i lenei afiafi. Faafetai le Atua. Ua e faasoa, ua e faamanatu, ua e faailoa mai Tama, le taua o le matou ola saili ia te oe. Amen. Le taua o le matou mafutaga ma oe. Le taua o le faauuga lea mai ia te oe. Aua o i e manuia ai mea uma matou te faia. Faafetai i lou manatu mai i le tagata i lou silasila alofa. Faafetai Tama i ou faamanuiaga. Faafetai lou upu. Faafetai Agaga Paia. Faafetai ona o ni avanoa lelei matou te maua. Matou te faalogo ai pea. Amen. Ma talia lau Afioga. Agalelei oe Tama i si o matou atunuu pele o Samoa, i latou mafuta mai, faamanuia i o latou loto ma finagalo, se manaoga, se ma'i, o le a lava se faafitauli, agalelei fesoasoani, aapa atu, faaola, laveai oe Agaga. Faamanuia Tama i lou auauna nei, faanuu, faamanuia Tama i le misiona nei, Global Kingdom, ia, matou uma o lo o galulue ai Tama, faamanuia tino Keriso, Amen. So o se tafa e fia. Faamanuia si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia lou nuu paia, i ai lou puipuiga. A uma ona matou faia se galuega faapea atu lea, matou auauna le aoga, Amen. O le viiga ia te oe pea, o lou alofa tunoa ma ou faamanuiaga, aua ne i vavae lea ma matou. Ia te oe le viiga, le faamanuia, le faaneetaga nisi o le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Soifua ia ma ia manuia Samoa. Manuia malologa. Faafetai. Aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega. O lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega. O lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Auē. Lavalava nei ia te i matou i o vae. A ia tuuina atu iā oe. lava ne ia te i matou Ieova e. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga.